przedstawić pierwszą trójkę artystów, których zaprosiliśmy do tego koncertu. Latawcy z mojej strony to Weronika Korthals. Chciałbym od razu powiedzieć, że Weronika w tej chwili, właśnie wczoraj, przedstawiła swoją nową płytę. To są wiersze księdza, najwspanialszego księdza Jana Twardowskiego. Płyta niesamowita. Jeśli będą Państwo mieli okazję, bardzo polecam. Pieśni jej, a poezja księdza Jana. A dziś dla nas zaśpiewa Latawce z moich stron. Potem absolutna zmiana tempa i nastroju. Jurand Wójcik, a więc Kreuzberg, a więc bardziej rockowo, mocno i Kwiaty we włosach, a więc hymn pewnego pokolenia i później sentymentalne Jesień idzie przez park. Śpiewać będzie Marcin Kidla, on wygrał i Opole i później festiwal w Szwecji, teraz wydaje swoją nową płytę. To ta pierwsza trójka w repertuarze Czerwonej Gitary. Obłoków biały ślad
Następna piosenka